Ma le minute lea ua tea ai nei le afa o le 6 i lenei foi taeao manino, ia, i le mafuta mai o le tatou atunuu, tatou polokalame masani lenei o le Talofa Samoa. Afio foi le susuga ia Semau, ia lea foi ua tautoaluaina le tatou polokalama i lenei taeao. Malo alii le alausu i lenei aso fou. Ia, malo foi le soifua manuia, Tupuola. Faatalofa foi i le mamalu o si o tatou atunuu, ia, mafuta mai, ia, mai le foi mai malologa foi sa feagai ai, ia, aua le faamanatuina o le aso e faapitoa mo nai fanau. Moi lava, a. Ia, manaia foi nai nei aso, maua ai se faasiligamalosi. E le gata ina maua se faasiligamalosi, ia, a ua maua foi se laolao se i tau tapenapena ai aiga ma, a. Ia, aua o le tele lava o le taeao, ta te i inei i le taeao. Ia tatou foi o la e momoe nai tamaiti. Aoga tele, aoga tele nai aso ia lea na ta malolo ai aua e pei o ia lea na ta omai lava mai le taimi o le a le taimi o le faamai. Koviti, ia lea sau ai lava. Ia manaia tele nai aso ia e lua, le Aso Toonai ia ma le aso ananafi. Ia lea ua toe maua ai le malosi faafouina, faafetai ai i le Atua. Ia, e laitiiti foi le agaga faafetai i le tatou Taitai o lenei taeao, Failotu o le sa tu i le foe, sa tu mai lagi, ia e pei o le tala e fai i le upu o le lagaali a Tamafaiga, ia aua le tatou tapuaiga o lenei taeao. Feagai Kolisi Faafaifeau i Malua, ia ma tatou faigalotu i lenei vaiaso. E momoli ai le agaga faafetai tele i le susuga i le faifeau fomai faiaoga ia Fatilua Fatilua, taitai o le sauniga i lenei taeao, ia, mo le taitaiina o le tatou tapuaiga, fai mo tatou sui Iesu. Sii le viiga ma le faafetai i le Atua, sulaina Lona alofa ma Lona agalelei, taitaiina mai le soifua ma le ola o si o tatou atunuu i lenei taeao fou. Tau fetuliga mo le tumutumu, ia, o le mea lava lea lea tatou te i ai i le olaga, tatou, lea tatou te ola, te soifua ma ou ola ai. Ia, e leai se tau fetuliga e le i ai sona taunuuga. Ua aoga tele le faamanatu o le tofi i lenei taeao, ina ia tapenapena ai foi tatou e le gata i le soifua faaleagaga, ia a o le savaliga foi i le tino nei. E leai lava se amataga e leai sona faaiuga. E moni lava foi au i le tapenaga a le tatou tofi, ia, ma o mea uma lava ia o lea tatou te i ai i le soifuaga lenei, e i ai lava le taunuuga o le faamoemoe. Ae faafeiloai atu i a tatou paaga o lo o lagolagoina le tatou polokalama, pei le Matagaluega o le Soifua Maloloina, ia faapea foi le auaunaga a Uncle Johnny. Faafetai tele ia mo le lagolagoina o le tatou polokalama o le Talofa Samoa, ia aemaise o le mamalu lautele o si o tatou atunuu. Ia, e muamua ona faatalofa ia pei foi ona silafia o lo o feagai le Kolisi Faafaifeau i Malua, ia, ma tatou faigalotu, ia e faatalofa atu ai i so o se Kolisi Faafaifeau, ia amata mai ai le Kolisi Faafaifeau i Malua, le afioga i le Susuga i le Alii Pule ma lona faletua, le aiga faiaoga, ia o susuga foi i alii aoao, ia ma o latou faletua, ia o lo o aoaoina i totonu o le Kolisi. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao, ia ma Kolisi e pei ona i ai le Kolisi Faafaifeau i Piula, o le Kolisi Faafaifeau i Moamoa, o Uluululoa, ia ma le Kolisi Faafaifeau lea i le motu tele i Salafai i Tafua. Ia. Faatalofa atu le tatou polokalame mai lava i susuga i faifeau fomai faiaoga, ia, ma faiaoga uma lava, ia, seia oo i susuga i alii aoao ma o latou faletua, ia ma a latou fanau. Ua oo le saunoaga a lau susuga i le faatalofa i Kolisi Faafaifeau, ona file lea i luga o le tatou televise, aemaise foi le upega tafailagi, ia le taunuuga po o le faaiuga o le suega ulufale a le Kolisi Faafaifeau. Matau atu pe 28. 28, 28 e 16 tagata mai atunuu mamao. Ae pe 12 ia tatou nei i Samoa. Ia pei e toatele lava intake i le si vaega lea e omai mai fafo. Manaia foi le fofoga le susuga i le Pule ma le ma lona faiaoga ia aua le agai i luma o le Kolisi. Faamalo atu ai ia i latou ua faamanuiaina mo le Kolisi mo le suega a ulufale a le Kolisi Faafaifeau. Ia, o le ave lava o le ola i aoga, a, upu o le pese. Ia, aua le alii ma ana feau, ia, faamalo atu ai ia te outou, ia, o e sa tau le taua, ia, i latou foi ua le manuia, e toe oso foi le la. Ioe, toe oso le la. Aua le faavaivai, faamalosi. Ia ua le iloa pe toatele i latou na sue pea. Ia, ou te iloga e fai lava si toatele fua le tele o le intake. Lea ua aumai. Ia, o le taunuuga lena e pei ona i ai le suega a le Kolisi Faafaifeau i Malua, lea sa maimoa i ai le atunuu ananafi i luga o le tatou alata, ia faapea foi luga o le upega tafailagi. Ia aemaise lava ia o lena ua taulogo atu i Pulega ma Matagaluega aua le nofo silafia. Ae ou folafola atu i lenei taeao, paia o le Ekalesia, paia o le Malo, paia o le atunuu, ia manatu lava e le toe autalaina pe toe oo i ai sa ma faamatalaga, o Samoa ia ua uma ona tofi, mai lava i le matafanua seia paia le fatupau, ia tau ia ina ma ofo alofa atu i lenei taeao, malo le alausu. O le aso Lua le aso lenei. Aso Lua. Faapea se isi o le aso Gafua. Ia, o le aso Gafua i le ituvai lea e pei nei Amerika Samoa, Hawaii ma Amerika. A, ou te vaai atu o lo o faamanuiaina le le alo o le susuga ia Molisi Sagapolutele. I. Ia, Sao lau susuga. Ia mai Hawaii, Hawaii lea na taumafai mai ai, ia, e faamanuiaina. Ia, o le mea lea e, o le aso foi ananafi na, pei ona talanoa na ou auai atu ai i le i le sauniga o le susuga i lalo o le malumalu o le Ekalesia EFKS i Tuanai. E, Susuga Kamuta, a. Kamuta Mataafa ia ma lotu ia Makerita, ia ma le Ekalesia. Ia, a le 42 tausaga o le malumalu tuai lea le a Lea tuu i lalo. Sa faaulufale i le 1980. E. Ia, le susuga i le toeaina ia Apele Elevaga, ia, ma le faletua ia ma le Ekalesia foi, ia, mai ia upu ananafi e faanoanoa, ia, e faanoanoa ona o matua ua fai i lagi le folauga. Ia, mo. Taoto mai tiasa, o e na latou fausia le malumalu lea, ia, ae fiafia, ia, ona o lea ua faaauauina e nisi o alo ma fanau. Ia, le mea lea e faatalofa atu ai foi i le Ekalesia i Tuanai, ia, malo, malo le tautua i le Atua, ia, ma lona finagalo. Malo le loto tetele. Io, le loto tetele. Ia, malo foi le faitaulaga, ia, malo foi le fai mea sili mo le Alii. Aua a tatou tapena mea faapea se mau, ia o le tatou fai mea sili lea mo le Atua. Ia i se fale tapuai ai le fanau a le Atua, ia aemaise o le tino lea o le faatuatua. Io. O le tino mai o galuega, tino lea o le faatuatua o le au kerisiano. Aua e le mafai ona faapea mai faatuatua. Ioe, ae leai ni Ae leai se fale. e tino mai. Ia sa taitaiina le sauniga e le susuga i le toeaina, susuga ia Fili Matalavea, ia, le mea lea e faatalofa atu foi i lau susuga i le toeaina, ia ma lou faletua Pereseti, ia, ma susuga i faafeagaiga ma faletua i si o matou pulega i Malua Sasae, ia amata atu lava i Faleula e tau i si o matou nuu i Leauvaa. Faatalofa atu le tatou polokalame i lenei taeao. Ia, afeana le tatou faatalofa i nai o tatou matua matutua, le au penisione faapea foi nai o tatou matua nofo fale i totonu o afioaga ma alaalafaga, ia, ma te ofo alofa atu i lenei taeao fou. Malo le lagi e mama ma le soifua maua, faafetai i le Atua i lana faamalologa, ia aemaise foi o lana tausiga i lo outou soifua ma lo matou ola, ia lea foi ua tatou le fiafia ai, ia lenei foi aso fou, ia aemaise ia o lenei vaiaso vave o le tausaga. Vave, vave tele le tausaga. Ia ai foi o le mea lea na ala ai ona tuu le aso, le aso malolo, le aso Gafua, mai le loto tamaiti. Ia, ua aga faapea e leai le aso malolo lea, ia ma ua matuai toatele o le au mamai ma le au le faigaluega i le O le aso mea Gafua. moi le mea lena. Ma e vaavaai atu foi i le pisi sa i ai lo tatou atunuu. Ia pei e matuu atu se avega ina ua uma Ina loto ua uma tamaiti. loto tamaiti. A o le mea malie ai, aua e pei foi ona ta fautua atu lava i le mea lea o le o le toe pisi mai le Aso Toonai e fai faatau. Ia, ia o le mea lava foi lava na oo i ai. Leaga e le mafai lava le tatou atunuu e o tatou lava atunuu e masani i mea Last minute, A o le mea la e malie ai i Vaitele, ia aua sa talanoa foi i mea ia o tamaiti leiloloa ma mea, ae le i leiloa le tamaitiiti, sue le tina. Sue le tina. Sue ai, sue le fanau. Le, tusa la ua faasalalau mai le tina e ona le tamaitiiti lea. Mea lea ou te ofo ai, o le... Ia, aua e, o le mea lea mo le tuai. Tuai. Ia, ae manatua la se mau. Ia, e pei o le toatele o le tatou atunuu e faalagolago i atunuu i fafo. Ia. Ia, o le taimi lava lea ua maua nai seleni a nai o tatou aiga i fafo. Ia, e pei o le vaitau lenei. Ia, ae moni a au lou finagalo, o le mea lea tatou o le Samoa, o le tuu lava i le taimi mulimuli. Aua foi e mua ona pisi i lea mea ma lea mea ma lea mea, a. O le atunuu mua lenei le pisi i le lalolagi lea ou te iloa nei. A. E pisi Saina i faleoloa ma mea o pisinisi, ae pisi le Samoa i le tele o faalavelave. A. Alu atu i le oti i i, alu ane i le faaipoipoga i i, alu atu i le saofai i i, sau i le talanoaga i i, alu atu i le fono i i. E matua pisi o lenei atunuu. Fai atu o le pau foi lenei o le atunuu sole aua e pei foi o le mea lea na i ai le Fonotele i Malua a, fai mai e ofo le isi tamaloa polofesa i le a, pau nei o le o le Faalapotopotoga a, le Ekalesia le EFKS. Ia. E alu i lalo le tamaoaiga o le lalolagi, ae alu i luga faiga taulaga. Mea moni lena. E pei foi la o le mea lea e i ai tatou. A, fai atu isi atunuu e matua a lea e pisi tatou. Ioe. O le agaga faafetai lena i le Atua i Lana foai ma ana faamanuiaga i si o tatou atunuu, tauala mai nai o tatou aiga i atunuu e mamao, ia aemaise foi o faaeleeleaga ia ma fua o galuega o lo o galulue punouai ai, ia aua ua tele atinae i totonu o le tatou atunuu, tele foi ia galuega ua faatino. Ae silasila nei se mau i le suiga lea ua i ai Samoa. Oi, tele le suiga. Faafetai lava i le alofa o le Alii, aemaise ua tele aiga ua see mai le faleoo i le faletele. Le isi aiga ua see mai le faletele i le falepapalagi. Le isi aiga ua see mai le falepapalagi i le isi fale e sili atu lona manaia. Ia, sau le, sau le uila vilivae agai le taavale. Ae vagana la le tagata faatamala, sau mai le falepalagi i le faleoo, sau i le faleoo i le nofo i le auala. Tagata faatamala. Ia, o le o le taumafaiga o le tatou, le Malo lea ua i ai i le taimi lenei, o le mea lea o le fai ua matuai tele lava le suiga, ina ua toe foi o tatou tagata i maumaga, i le taumafaiga mai o atinae ia e pei ona e i ai lou talitonuga e mo le agai i luma, e le toe faamoemoe tatou i aiga i fafo. I aiga i fafo. Aua e pei o le mea lena, faapea e sau mai tatou mai le Tala Faataitai ia le matua lea ua tamatua ai, a na tatou faapena mai le 40 tausaga lea talu ai, a, manu mai oo mai le taimi nei. Taimi nei ua tatou lafo tupe i fafo. Oi, manu e la e faamoemoe mai isi tagata lea i fafo e lafo atu le tupe ia i latou, a o le atinae lena a le tatou atunuu o lo o i ai i le taimi nei, o lo o taumafai i ai le faigamalo. E ofo alofa atu i lenei taeao i le pule malu a alii ma faipule, totonu o afioaga ma alaalafaga, ia aemaise lava ia o aiga taitasi ia o lo o i ai le au tautua, malo lava le galulue. Ia o lena foi ua vaavaai atu le aufaigaluega, a, i le tagata foi lea e nofo e tausi le aiga. Ia. Ia aua e pei o lea sa mamafa aao o le aufaigaluega i foi le tagata faigaluega i le i le faaiuga o le vaiaso. Ia a o lea la ua tu loa la le tagata tautua ma tilotilo mai i le aufaigaluega, ia, ma le agaga faafetai. Ua tumu le aisa, tumu le sefe, mea uma. Ia, e pei o le aso lea ananafi lea pei sa aso malolo a. Ia pei o pau foi lea o se taimi e maua ai se avanoa o le tagata lea sa faigaluega ai a, e fesoasoani i le tagata lea tautua. Ioe. I le o lea i uta i le maumauga, ia, a faapea na o le o lava na o le nofonofo ma talatalanoa ia ma velevele sina. O le mafutaga le mea taua. O le mafutaga le mea taua lena. Ioe, na iloa o la e o i uta e talanoa ai ma mafaufau foi i nisi atinae lelei mo le aiga. Ia a ua lava le tagata la e faia le maumaga alu a ia i Falevao. Aua o tatou, o le tatou atunuu ma le soifuaga, o le mafutaga le mea taua. E le o meaai, e le o meainu po o le a lava. A o le taua o le maua o le mafutaga, talatalanoa ma faasoa, ia, e tupu ai se mea lelei. E i ai le tatou alofaaga lea i luga o le upega tafailagi, matau atu i le vaavaai atu i luga o le tatou upega tafailagi, ia, e i ai nai o tatou aiga lea e mafuta mai. Ia, faatalofa atu ia Susuga Molesa Sagapolutele, ia, malo le soifua manuia, malo le tapuai. Ia, manatu ua faafiafiaina lou finagalo, ia ua tau i manu lou faamoemoe e pei ona faamanuiaina le alo, ia mo le Kolisi Faafaifeau i Malua. Ia le susuga ia Rob Peterson, talofa, manuia le lua galuega i lenei taeao. Alofa atu, ia alofa atu foi Rob, malo le mafuta mai. Ofo alofa atu i le Tofa Matagi, Iosefa Niupulesu, le mafuta mai i le tatou kalama i lenei taeao. Ia, o le susuga i le faifeau ia Petaia Fuimaono, talofa i lau susuga Tupala, tainane le loto faalele a Aiga Sa Tuala, o lo oulua sa seelua mai le sa o le tatou polokalame. Faafetai le Kolisi i Malua mo le taumafa faaleagaga, fafaga ai le Ia lava. galala o le nuu. Ia faamanuia, ia faamanuia le Atua i le tapuaiga a le Ekalesia aemaise le galuega ma feau o lenei aso. Alofa atu le EFKS i Ketesemane i Ausetalia. Ia alofa atu foi i lau susuga i le faifeau, ia alofa atu ia faapea foi le Ekalesia i Ketesemane. Alo, faafetai. Talofa atu ia Tuifaasisina Becky le Tauvao, ia lea foi ua hilo, lea foi ua mafuta mai i le tatou kalaba lenei taeao. From Aana, Tapuala. E. Ole, o lea fai mai lea faatoa toe vaai lea ia te au. Manaia polokalame. Ua ova lou ululi ae ou te le ululi. E sao kaka lea. Ia, e mafua mai i lights a laualii ia. Ia, nga, la. Talofa atu susuga i le feau ia Fiamalua. Ia. Malo le soifua manuia, faifaimalie mai lou sa i luga o le auala. Fai si masese o le auala ma mamao le mea e te usu mai ai. Faamanatu atu le tatou debate Fiamalua. Ia, 12 i le Aso Tofi nei. Aso Tofi. Tasi Moana, soifua manuia i lua afioga i lenei taeao fou, matagofie le polokalame. Fia momoli atu alofaga i si ou nephew o Fealofani Poe ma le toalua ina ua foaina e le Atua se pepe fou mo i laua, ia viia ai ma faafetaia Lona alofa tele, Lona alofa, alofa tele atu faapea foi i lua afioga mo le polokalame matagofie. God bless from Sydney, Australia. Faafetai tele. Faafetai. Mai ia Tausaga Fono T. Faamanuina, faamanuia le Atua ia oulua brothers. Have a good day. Malo lava le onosai Fili ma le tiapolo o lo o osooso pea si o tatou atunuu. Alofa tele atu mo oulua brothers. Mai ia Tausaga Fono T Vaitogi, Amerika Samoa. Eta Ana Mua, ia na foi e mafuta mai, ia o le susuga ia Master Master, ia o lea foi e faatalofa mai i le suafa o le manumalo o Keriso i lenei taeao manuia i lua susuga. Faatalofa atu foi i nai ou matua, le tama ia Lesulu Aleki ma le tina ia Taputaua po o Taputaua o lo o tapuai mai Nuu i le taeao uma. Manuia lava le polokalame. Faatalofa atu i le, i le tama lea ia Lesulu, ia ma le tina ia Taputaua, ia le mafuta mai i le tatou polokalame. Aumua i Vala Tuigamala, taeao manuia i le lua Saselua Tupala ma le susuga i le faifeau. Ia le alii lenei taeao matagofie o lea e mafuta atu i Hawaii, faafetai. Malo faafetai. Eta Amomua, soifua manuia i lua afioga, manuia le lua polokalame, God bless, faafetai. Momoli mai alofaaga faavavaega saofai i le tatou polokalama o le Talofa Samoa i lenei taeao. Ia, o nai a tatou paaga lena, o lea ua maua mai le tatou polokalame. Ae manatu o lea ua tapena mai lau saasaaga mo lenei a tatou faafiafiaga tautoaluaina le mafuta mai o le atunuu. Usi mai e le maimoa. Mai lava le tauafuafua maia o lenei faamoemoe, aua so tatou Malo Tutoatasi, talitonu le taofi o le falelua, ua gaua nofofale ia Satuiamaa. E le toe oo lava i ai le pese a falelua. Gagaifomauga 2. Gagaifomauga 2, lea o le a faafiafia i le aso, aua le faamanatuina o lou 60 tausaga talu ona tutoatasi Samoa. Tatou o muamua i le Atua i fafo. Sai. Faafetai. O ou paia, o ou sa ma faigata Samoa, lea o le a matou pese atu ai, usi le Faafoi. Filifilia. 5 minute ua tea ai nei le itula e 7. A o alo mai le maimoaga a lo tatou atunuu i le faafiafiaga mai le itumalo Gagaifomauga numera 2, e pei ona i ai lo latou sao i le faamanatuina o le 60 tausaga o lo tatou Malo Tutoatasi. Ofo alofa atu ina ia tatou paaga lea ua maau mai le tatou polokalame o lenei taeao, pei ona i ai le susuga ia Teva Tinei, taeao manuia le lua polokalame, faamanuia le Atua i galuega o lenei aso. Ia faapena foi faamavaega saofai, lea ua mafuta mai, good morning from Aotearoa. Pe ua tau toe foi atu le Koviti, ua sui mai siufofoga i le lua polokalame. Ioe. Take care ma inu Panadols. Ia manuia lenei aso i feau ma galuega, alofa atu. Kau, kau malosi le fulu. Ah, suiga o le tau. Suiga o le tau. I Mosina Silata, malo le soifua manuia le mat, soifua maua, matagofie le polokalame i lenei taeao. Ia, faamamalu pea ao le Atua, o le Tapaau Sili o le lagi, e iu manuia mea uma i Lona alofa ma Lona agalelei. Manuia le Atua i feau ma galuega o lenei aso. Faafetai Silata. E faapena foi mafuta mai ia le susuga ia Taua Ioane, good morning, ia o susuga Tapuala, lou soatau, faamanuia atu tatou tua soifua i le tautua i lenei foi aso fou, matagofie. God bless to you both watching from San Francisco i California. Faapea foi ia Olilata Akelipa, ia ma Aone Samu. Good morning Tupala ma lou uso a, ia ma lou soatau, mafuta atu i Melepone, God bless, faafetai. Mariana Birdwhistle, good evening, watching from UK. Oh, ia, United Kingdom ma. Ua afiafi i vaega lea, ia. E. Good evening i Ia po Uganda. Ah. Ia. United Kingdom. Ah. 7 minute ua tea nei le 7, a lausa foi le atunuu i feau amata o lenei aso lua, ia aemaise lava o le faamalo ia i latou sa galulue mai le po anapo, aua le tautuaina o si o tatou atunuu, pei ona i ai le auaunaga a le Matagaluega o le Suavai, Pulega o le Eletise, ia faapea foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina, Matagaluega o Leoleo, Fuimu, ia, o le Falepuipui, Vaaitau, ia faapea foi ia Sikulati, Leoleo Po, o le aufaifaleaiga, ua i ai le aufaifaleaiga na aoina lava, o le ausuisui la ua momoe faasoloatoa aua ua aoina. Ia aua o le isi vaitau pisi lea o le ausuisui lea na uma atu nei. E faatoa piki le ofa o si ou afafine i le 6 o le taeao o le Aso Sa. Vaai le pisi o susu. E matautia le pisi lea i ai. Ia o lona uiga la e laki pe auala i luga. Aua a maka sui mai ai le aso vaiaso atoa na tea nei. Ia tama la na o le tofe lea na tulu i ai. Tulu i ai. Ia manaia foi lea ua a maua le avanoa e maua ai nai galuega ia, ia matuai fai, ia a maua foi le avanoa e malolo ai, ia matuai malolo. Tasi lea auaunaga e tatau lava ona toatele le tatou atunuu e, aemaise lava le itupa tamaitai. Ia, aua o lea o le a tauau ina maua ai se atunuu. Ia, o la e nonofo tatou. Ia, aua ua i ai le au, se au Korea ea na ua omai i inei. Filipino. Filipino. Ua tele. La ua fai latou falesuisui ia e o i ai tatou e ave i ai tatou ofu ma ave i ai tatou tupe. E le se fai le manaia. E nonofo tatou i le laueleele ana le eleele. Ua leai se eseesega ma le isi motu na e nonofo i, foi lele e siomia ia. O atu lea i ai o le isi aualii e ese le motu e omai ai. O fagota, io. O fagota, ae o age latou toe faatau latou ia. So latou e ogaoga le ogasami. Toe age latou toe ave tupe faatau ai omai latou ogasami. Lea ua mafuta mai lou saunese. E faamalo ma le ta polokalame. Malo le soifua manuia Aunese. O a mai lau susuga ma le aiga. Faafetai le mafuta mai i le tatou polokalame o lenei taeao. A i ai le faamoemoe o lea ua tapena mai le Afioga a Toleafoa. Ia, ma lana foi auaunaga, ia ma lana feau taulogo. O le taua o le feau lea o lo o momoli mai e Toleafoa, ia, mo lo tatou atunuu. Pei lava le alaga a Toleafoa o le taualaga a Noa. Io. Omai fau le vaa. Fau le vaa. E ola ai. E ola ai. Mai Toleafoa o le faamalositino, o le ola. Ia lea foi la ua tapena mai le Afioga a Toleafoa, 80 tupu tausaga o lenei tamalii, ia ae le o tuua ai lona naunau pea ma lona manatu ina ia avatu pea le feau taulogo mo le tatou atunuu, ia, ina ia tautuana le faamalositino. Ia aua o le mea lea e pei ua tau mafulu ai o le faamalositino. Ioe. O le po ma le suiga o le tau i le uso atu i le isi aso e vela, uso atu i le isi aso e malulu. Ia, ae pei o le tulaga lena, ia, aemaise lava le taimi lenei o lea faatoa amo mai le loto tamaiti sa tele le taumafa, ia, o le fofo lava lea o Toleafoa i le Toleafoa. I le faamalositino lea. A o lea ua mafuta mai ia Molesa Putele. Ia. Mafuta atu i Auai i le lua sasa e lua Tapuala ma le susuga i le faifeau, faafetai galulue manuia le aso. God bless, faafetai i lau Afioga Molesi. Faapea foi Toreka Tanu, o manuia le polokalame i lenei aso, o lo o matamata atu i Wellington i Niu Sila. Maea Toleafoa, ia o nai faafiafiaga o le taeao, ua lava le mafuta mai o si o tatou atunuu. Aua ne i galeia toe afa le fitu, ia o le tautua a le SAP e pei ona masani ai i lana polokalame faagasolo i le Aso Lua ma le Aso Lulu. A o lea ua tapena mai Toleafoa aua lona sao i le tatou polokalame o lenei taeao. Ah! Uso, you alright? Is there something happen? You wanna talk about it? Yes, if it's alright with you. What happened? I think I'm sick. I'm not feeling well. You want to go see a doctor or nurse? I think so. Okay, let's go. Okay. Understand and support each other by talking openly about these diseases. Nothing is impossible if we give each other support to talk about it. Getting your tests done and allow appropriate treatment if you are positive. Do it for ourselves. We can be safe from sexually transmitted infections together. All we need to do is to talk it, test it, and treat it. It's as easy as 1, 2, 3. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia, pei la lea ua tou silasila mai lea ua uma uma vaega o le tino, o le tatou tino, e amata atu i tatou vae, tatou manava, tatou lima. Ia lea la ua tatou omai nei i le mea, le mea e sili ona taua, o tatou meaai paleni. O mea paleni po o meaai puipui. O meaai puipui o mea uma ia e green, o mea tau green meaai. Ai kukama, avoka, faiva, esi, mea uma faapena. Tatou mai foi le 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 meaai faatupu tino. Ai i'a, moa, fa fa foi o seafood, mea uma faapena, pinati, susu, mea sisi. Tatou mai le energy. E tele tatou meaai o ulo, o ulu, o fai, o o o o a foi o ufi, mea uma e maua ai a tatou. Ia, o meaai uma la nei, e taua tele pe a faapea e te folo ai o a ituaiga o le a le ituaiga siosiomaga lea e i ai. A faapea o le siosiomaga o oe e te lapoa, o uiga e tele lava la tatou meaai e te alu i o i le meaai puipui. Tele le green, mea la, mea la o kukama, avoka, faioka, mea. Mo le tagata lea la e manao e fia lusi lona weight, e tele ai o ona meaai. E tau le tele la ana meaai i le body builder, pe na o le seia. A o i la e manaomia lana energy o le ulu ma le fai. Ae taofi le talo leaga o lea la e fia lusi lona weight. A o le tagata e pae, e tino laitiiti, ia, e lavea uma la i mea ia e leai se puipuiga o lana tausami. Pau lava le mea e ala ai ona puipui, aua ne i pe fa tai fa ana meaai ai i le aso. Every 4 hours, 8, 4, o le 8 i le po. Le tagata lea o lea e fia fia put on lana weight, ae leai ma se ma'i e tasi, e saoloto lava la ia i meaai ia. Ae pau la le mea ia ai tai 4 itula ma ai, e digest lana meaai. Leaga e tai 4 i le 8 itula, ua alu ese atu le meaai i le tino o le tagata. So e tau la na va, aua a alu atu lau meaai ae le alu ese atu lava le isi au meaai, ia ua le iloa loa la e ou totoga po o le a le mea o le a fai. So o le taua la lena, a o le mea e sili ona taua, o i la le tatou mamafa. Very important. O le mea lea ua tupu i le taimi lenei, ua ala ai ona ua tele tagata gasegase po o tele tatou mamai, ua latou mamafa, ua sili atu i le latou maualuluga. A o le mea lea, ia tutusa lelei lou maualuga ma le mamafa o lou tino. A faapea e te 6 futu, ia o lou weight e tatau ona i ai po o le 100 kilo po o le 90 kilo. Ae a faasili atu i le 100 ma ona tupu, ua le mafai loa e muscle po o totoga o lou tino ona fesoasoani i lou auivi. Aua o le auivi e depend lava i le muscle, a leai se muscle, ia e le mafai ona alu le auivi, e le mafai ona bend, e le mafai ona twist. So a faapea o le tagata o lea e i le fua lea, ia paleni lelei. Aua a faapea e te puka atu, a faapea o le tagata pae, e paleni foi lana weight. Aua o le mea lea e i nei, le mea lea e tupu nei i le taimi lenei ia tatou, e pei o le flu, pei o se climate change. A lelei lava la le vaaiga a oe, meaai puipui, lau exercise, paleni lou mamafa ma lou tino, e faigofie, leai lava se mea o le a e maua ai fua i se mai. A o le taua lena e ala ai ona fai le exercise, o le muscle o lou tino is like a fuse box e supply atua le koko i lou tino, le vaega o le tino la e te manao ai. E oso foi pei o le shock absorber na po o ivi o lou tino. So e taua tele le lau faamalositino. A e tone up i lou tino po o le paee po o le a, e tau lava ona tone up ou muscle. Faatau e supply uma ai mea ia lea e manaomia e lou tino. Pia pia le mea lena taua tele o lou maualuga ma lou body weight ia ma meaai paleni. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Exercise is life. Faamalositino o le ola. Ia mai se patipati tele lena ua amata mai le faafiafiaga matagofie le Ekalesia o le afioaga o Iva. Malie le Faafetai, malo le see mai se patipati mo le faafiafiaga matagofie. Malo lava, faafetai mo lo outou sao. Malo faafetai, se i aumai se patipati tele i le matagofie o le faafiafiaga. Faafetai lau susuga i le faafeagaiga ma le Ekalesia faapea le Talavou. Toe 7 minute ona afa lea o le itula e 7 i lenei foi taeao i le mafuta mai o le tatou atunuu tautua lenei a le EFKS TV. Faatalofa atu le tofa ia Levaa Seve na e mafuta mai tua i Sataoa. Ia malo le lagi mama ma le soifua manuia. Faapea foi ia Aise Malaga Malaga, soifua manuia i lau susuga i lenei taeao, viia le Alii, le ola ma le malosi foaifoaiina mai. Manuia le polokalame, manuia foi aiga uma lava, ua oo aemaise o Samoa atoa i lenei aso. Lord bless, alofa atu ma oulua Rev, ia ma Rev Faaolioli. Ia, malo faafetai. Faatalofa atu foi ia Malo Tutoatasi Gale, ia o lo o mafuta mai San Francisco, ia faapea foi Paula Saua, ia faatalofa atu i lenei taeao. Talofa ia Kalepo Manaia, lea ua e mafuta mai, good morning. Lou seelua, malo faafetai mo le polokalame matamata atu i inei Christchurch. Malo faafetai. Pepine Navy, soifua manuia Tapuala ma le susuga i le alii faifeau Malua, mafuta atu i Brisbane, faafetai. Io Ipu Pierre gae mai Iva Village, lona uiga o le faafiafiaga lea sa a. Ia, afioga o Iva. Ia, o Iva, o le vaa seven na e malo le soifua manuia. Manaia le faafiafiaga o le taeao manuia le lua tiute. Faafetai. Tulou ma Komisi Aumua Aigofie. Faafeiloai atu foi i lenei taeao fou, malo le onosai, ia malo foi le galulue. Faamalo atu nei avetaavale. Ia. Aemaise lava nai ave taxi i le latou galuega fita i luga o le ala. Ia, aua e le o se galuega faigofie. Ia, aemaise lava foi o se galuega ua tele soifua ua maumau ai. A, matua ua tele nai avetaavale e fasia e tagata ma tuu i tua o keli o taavale. A, ia, ae faamalo atu. Faamalo lava le onosai, malo le tauatai. Ia, ia oe lava le faatatau. Ae vaai atu o le pasese e tatau ona ave, ave. Ae vaai atu o le pasese e le tatau ona avea, aua le avea. Aua le manao i le tupe, a ia e manumanu lou soifua. Ua i ai se tagata e pei e tau amio faapena. Ioe. E se tau a, ou te manatua foi e i ai le faalavelave sa, mai o le avetaavale na avatua le pasese i avatu ai alu agai i Aleisa. A. Ia, ae mai la atu le aualii o atu ma le, e le o iloa e le aualii e i ai le puaa a le, a le avetaavale la i tua o le, a. Ia alu alu lava le mea, ae tagi le puaa. Ia mai faatu e le aualii taavale fai le avetaavale, faana le puaa. Ia omai la, ia na laa mai lava o le avetaavale i tua, susue i luga le keli, ae mai la e le iloa e le aualii, e i ai le tamai laau malosi. Tamai laau malosi. Ia mai na mai le sau o le taavale, faalogo mai le aualii. Ua ga moi lava. E alu atu i luma le avetaavale ua leai nisi. Sosolo. Ia le pauaga le mea e maua ai pe a. O le mea lena e oo i ai. Ae pei o le maua fautuaga, ia, tautuana ma oe. Oe le avetaavale, ia, mataala. Oe foi le ave pasi, ia, fai ma le alofa. Ioe. Ah, e le faapea e tietie fua keneki i le aso atoa. Ae a atu atu se pasese o se kaka matua. Se lou matua. Ah, avatu se lou matua ala ua otegia. Ioe. Alofa i kaka matua. Ae lo le faatietie fua o le aulaiti na i le pasi ae a la e faatali mai le toalua. Ia sao lelei. Ia, faatalofa atu ia Niko, ua whanau Polio, na e mafuta mai, e faatalofa atu foi ia nei o matua lea o Manuele ia ma Elisa, o mafuta mai i Vailuatai. Willie Fata faatalofa atu, faatalofa atu foi i lenei taeao tautua a le Motoga. Afioga Alpe Matasila ma le aufaigaluega. O vaai atu i le alu a le Motoga alii ua e le lavea le tau au se isi. I lana tautua ma le auaunaga, ia aemaise lava o le faatotogaina o maota ma laoa tainane o malumalu tapuai, faamalo lava i la outou auaunaga fai. Ia, faatalofa atu foi i le tautua a le Arco Chemicals, ia, malo le onosai. Nei a tatou paaga o lea e lagolagoina nisi o tatou polokalame, ia o le tautua a le SAB, o le tautua a le Rick House, ia faapea foi le kamupani a le Digicel, ia aemaise Matagaluega eseese a le Malo, malo faafetai i lo outou agalelei, lo outou tauau tuu mai, e a foi ona molioo le auaunaga ma le tautua a le EFKS TV tonu maota ma laoa o si o tatou atunuu. Oe lena e te mafuta mai atunuu mamao, ia tautuana lou saogalemu, tatou vaai i suiga ua i ai le olaga. Fafo ia ua le o toe fefe le isi e faaoo le oti. Ia, ae tautuana lou saogalemu, ia, taumafai foi ina ia faifaimalie lou sa i luga o le auala. O Matalele Melford, malo le lua susuga, le matamata atu nei Sini Ausetalia, manuia le faigamalaga mamalu o le aiga o le FAST i nei Ausetalia. Le alofa tele atu mo le tatou kalame tapuala, God bless, faafetai. Faafetai Matalele. O vaai atu le faigamalaga lena alii o le a soo se keke o O Australia. Ia o Tito, Luaiva Tupuana'i, matagofie le tiute ma matagofie mai si o tatou atunuu, tapuai atu i Niu Sila, alofa atu i le faigamalo ua tulai mai, God bless, faafetai. Faatalofa atu i le Palemia ma lana Kapeneta, aemaise foi o le tapuaiga i le Afioga i Le Ao Mamalu o le Malo ma le Masiofo, ia tainane foi o le Fofoga Fetalai ma sui mamalu o le Fono Aoao. Faapea foi le Faamasinoga i lau Afioga i le Faamasino Sili ma le Ofisa o le Faamasinoga. Sopa Seuala, taeao manuia Faakasa TV, God bless Samoa, ia faapea foi Maopu Sagaga o le maimoa mai. Matau atu le tatou taimi toe afa minute ona afa lea o le 7. Ia, lea o le a taliu atu mo sina tatou faafiafiaga puupuu lava lea. Ia, lea ua mafuta mai le tautua a le SAB aua le latou faatalanoaga masani i taeao aso Lua ma aso Lulu taitasi. Usu mai le maimoa i le tatou faafiafiaga e vavae fua le polokalame i lenei taeao. Faamasinoga o le au aipovi. Ko au 10 le au aipovi. Mea nga le ua alu ae. Ai, matua, e vaai e ko aipovi. Ioe. Aipovi ke la ke la po fea le me sau e au e ngā povi. Ai ave le tagata e e filo ai. Vau. O le a le mea vanga foi? O se ka vanga mo le mau. So te ka wa wa aafia ai vao. O vao nga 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 mo. Sorry. Ke la ua ua kumu le faamasinoga, ae aua le kumu ola. Ia la fesili loa ma le faamasinoga, fesili loa le aualii, a, faafiki. Fesili atu le faafiki, faafiki uma. Ia, ke vai. E fai ange nofo vao. Ia ia anoano mai vao, taalo ae vao i. Taalo ae vao. A la e fai faamasinoga. Sorry. E ua kuva. Ia, fai le aualii, ai ua kau fai e le aualii se kala ia vao. E aua, e aua, e aua. Fai atu loa le ka lua o le mea foi lele a le faamasino. Ioe, Samala. Samala e pe se tamai toa. Samala? Ua pe se toa, e se toa foi e i tele o le mea uu mai faamasino. Ia, ku ma loma. E haga fai atu loa. Vao. Tulai mai luga. Ia ku loa i luga ma le ma vao. Fesili loa ma faamasino. Na e i ai le fasiga povi. Ka sao atu. Nga fai atu, na e i ai le fai. Vao la ko whakatapatapa kala i luga. Mai ai lau. E ke la silasila mai foi. Ka faasea la ua liga fai atu o kai ai vao. O mai ki nga lagolago le lo ulu kuo ni. O le fai atu ka la va fai mai pe ka ia. Tony. O ia. O ki aku ma le. La la ngul pu. Ah, i la wali ia. O la Ma kule iloa. Ua le ma kule iloa. Faafiki uma ko 10 le le iloa. Vao. La la ngul pu. Amaro, amai vao. La wa? E faalogo mai. E ngā faalogo mai. Ka lango mu la kau ka ue vao. Ko fesili faamasino. Vao. Kau kala sao. O le ale lango le povi. Fe musu ai le, vao le afu ale kwa fefea ngi vao. Vao koe kasi lava le fesili lea. Loko mo. Malolo uma le kosfula. A mo toli. E le faapea. Ua loka sao. Ua ia whakwa mai mea. Le ma te kia vao. Koe waku te ti. Vao, kau kala sao. E ngese loa ma, ma le kau kala sao. Ave uma, malolo uma, ave e amo. Ei. Ndio le whaawhenga. Bua e avao i. O la lango le povi. Langua. Te povi e langua. Te loa le kani le mea. Vao, e le ma se povi langua. Oh. Oi. Nga cancel le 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 faamasino. Wa i lak. Oi, o le mea la langa koe saili ai. Pe nga ai ai vao. Pe nga ai vao le povi. Pape, pau la le mea koe kuli. Ia whakolo, ia, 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 fo le, vao, koe kula i mai. Mai koe pau le fesili ia. A le lo lo kolo mo. Nga e ai le povi. O le mea la e fia maua e faamasino. Po o le a le mea na ai e. A, aua o le povi o le povi gafua. Ae po o le a la le mea na ai e, po o po o a mea na ai e, e vao. O lona uiga na ai e vao koko. O le a le mea o le povi na ai e. E fai mai. Ma ko siʻisiʻi. O le a mea? Kero, nga magalo, magalo vau. Nga la nga magalo vau. O nga wa ai vau. Ai fu e wari wari lo. Nga kura le faamasino. A ave nga ave e la wari. O ka mai tiki anga pe fa. Ai ave la wari povi fua. Kero, koe kua he ava. Nga kua he awa. Sa ora vau. Koe loko ua. Kua kore ko te puru. O le taliu mai o le tatou polokalame o le Talofa Samoa, ia, o le taimi masani ma le tatou faleoloa agalelei o le SAB. Ia, o le faatalofa atu ai i lau Susuga Rona, malo le soifua manuia, malo le soifua maua i lenei taeao fou. Malo soifua lau Susuga le Aoao Crescita i lenei taeao. Ia e le gata i lea o si tama foi o Tapuala o tuua ia le nofoa nei i lenei taeao. Malo lava le tatou aufaigaluega le alausu aua tautuaina o le tatou atunuu i tatou alaata nei. A ia e le faagaloina foi ona faatalofa ma faamalo atu i le mamalu o le tatou atunuu o lo o maua mai tatou alaata a le Aiga Sa Levi, susuga i faafeagaiga o so o se fatafaitaulaga taitasi, ia o lo o tatalo ma anapogi mo, mo si o tatou atunuu, a e le faagaloina foi nai tinā ma tamā matua, o uso ma tuagane o lo o alausu mai e faigaluega. Ia e le gata i lea e o lo o tautuaina le fatuaiga, a e le faagaloina la outou tautua matavela i totonu o tatou aiga taitasi, a e le faagaloina foi nai fanau o lo o alausu mai le aoga. Ia o a mai outou lenei taeao, ia o le faatalofa masani lava a le tatou alaata nei i mamalu o tatou atunuu o lo o matamata mai luga o tatou alaata, e le gata i lea o le tatou live tuusao o lo o i luga o tatou itulau. A e le faagaloina foi ia tatou matou prayer warriors e tina ia Mama Nino, ia o Mama Kuini ma Papa, o le si matou tamaitai pule le afioga Toatoalii ma si ona alii ia Aumua le gata i lea Nofoa-alo, ia ma le aufaigaluega uma le Seapu Alausu i lenei taeao e tatala a tatou faleoloa, tatou lala taitasi. E le fagaloina foi tatou paaga faatau mai atunuu mamao o lo o maua tatou live tuusao i lenei taeao. Ia, o le polokalame masani lava lenei o le tatou alaata e le gata i lea, o le tatou kamupani e tuuina atu foi ia auaunaga ua oo ai tatou kamupani i lenei vaitau, ae le gata i lea o tatou faalauiloa ma oloa o lo o faapauina ai. Ia malo faafetai, o lea ua uma atu po ua tuanai atu foi ia se foi aso sa faapitoa ia le Aso Sa lea o le tatou fanau sa i ai foi faalauiloa. Ae pei lava o faalauiloa lea e i ai le vaiaso e toe extend ai. Sao lelei saunoaga Corsetta e pei ona masani ai talatalanoaga i aso faapitoa, a uma se aso faamanatuina e tatou atunuu pei o le Aso Sa Tina, o le Aso Sa Tama, ia po o a nisi aso faapitoa, pei la le Aso Sa Tamaiti, a o lena i ai tatou faalauiloa le White Sunday lea na amataina mai ia Aukuso, faaiuga Aukuso agai ia Setema. Ia lea la e toe tuuina atu le vaiaso e tasi e faaumaina ai faatau a tatou aiga i inei i Samoa. E le gata i lea o atunuu mamao, a e lua la tatou faalauiloa o lo o faaaluina i le taimi nei, e uma faatasi lava, o le tatou flash sale ia ma le tatou White Sunday Special. O le tatou flash sale la e faaumaina le Aso Faraile, a o le tatou White Sunday e faaumaina le Aso Toonai. Tele a tatou oloa o lo o faaauauina le faapauina ai. Aua o lenei vaitau e le, o le toatele a tatou aiga o lo o malaga mai atunuu mamao e le gata i faalavelave, o saofai i ma tuufaatasiga. Ia, e i ai foi ia, ia maota ma laoa faaulufaleina pe fai latou housewarming ae le gata i lea o ekalesia o lo o maua uma e tatou kamupani vaega o lo o manaomia, a o tatou moega, o tatou seti nofoa, o tatou pusa aisa, masini talavalava, tele lava vaega o lo o maua uma i tatou lala taitasi. Ne i te i faapea nisi na o tatou mega store, tatou lala autu, a o maua uma i isi lala a tatou kamupani. E faatalofa atu ai foi i lenei taeao i le tatou vaega Sleepwell International o lo o fauina a tatou moega anagata i totonu o si tatou atunuu. Ia le gata i lea o tatou seti nofoa, a, aua te iloaina toa leai se aiga i totonu o si o tatou atunuu e le o i ai se lope i totonu o le latou maota ma laoa, ia, o tatou nofoa lea le faapauina foi i le tatou White Sunday Special, a, e mafai ona e faatauina le seti e tasi. O le seti lea e tasi le three seater po o le tolu seater nofoa, ma le lua ia one seater, a, e tuu i autafa. E mafai ona e faatauina tasi le seti i le na o le 1350, ae faatauina le lua seti i le na o le 2650, toe sefe le isi o 50 tālā, a, po o le a se isi mea aoga e ono faatau ai. Ia e le gata foi i lea, e faatalofa atu le auaunaga a le tatou Go Advertising i isi namuga, ia o sister companies ia tatou company, a, o lo o pule sili ai ia le Afioga i le Toatoalii, ia ma vaai ia aufaigaluega pasi i luga ma le toa 300 i le 400 le aufaigaluega. A, e faamalo atu ai foi i tatou lala taitasi o Savaii, le Afioga i le Gafatasi ia Fuimaono, ia le gata i lea o le faletua ia Mama Sarah, ia ma le aufaigaluega atoa o lo o maua mai tatou live i le motu tele i Salafai. Le faagaloina ia Mama Janet i o i Satvaitele, ia o si o tinā foi ia Esther i o i Savaivase, ia ma si teine o Mutui ma lana team atoa i Saplotemau. A, o tatou lala uma nei, o lo o mafai ona o fuafuaina atu le auaunaga o lo o e mauaina i tatou lala autu le Mega Store. A, o lo o mauaina uma ai foi ia tatou oloa o lo o faapauina. O isi la vaega o lo o faapauina i le tatou White Sunday, pe o oloa ia le matauina le tele na faatau, o le tatou kapeta, a, o lo o maua tatou kapeta 25 i ata, e mafai ona e faafesili i cashier po o nisi, po o ai foi le sales rep le serve ina oe taimi e te toe taunuu ai totonu o tatou faleoloa po o tatou lala taitasi nei, te fesili ai mo le sample, a, $139 o lo o faapauina ai le tatou kapeta 25 i ata, mai lona tau masani e $210. O lo o maua foi e tatou uili i le itu, e tatou uili na e mafai ona e faatauina le lua i le na o le $180. E i le isi tatou uili na mafai ona e faatauina le lua na o le $150, ae 7950 sene le tau o le ili e tasi. O lo o maua tatou coffee tables, aua o le taimi nei e leai lava se aiga e finagalo e omai ni latou aiga foi o lo o talia e faaaoga ni mea ua uma ona faaaoga, a o mea fou brand new lava lea tatou te faaaogaina. O lo o maua tatou pusa aisa. Ou te iloaina na ta talanoa foi i le isi ta polokalame i le faatalia lea o tatou pusa aisa taatia. Na taunuu mai lea o tatou oka 150 lita ma le 350 lita. Ia taimi nei o toe talia foi le oka 150 lita. O le matuai alu faa-aisikulimi o alu o tatou oloa nei sole. O lo o talia tatou pusa aisa i le i se taimi o le masina nei, vaiaso lona tolu po o le vaiaso lona fa foi. O lo o i ai a tatou masini talavalava o lo o toe taunuu mai ia le tatou ituaiga o le Samsung. O lo o maua ai le tatou Samsung 5.5 kilokalama, 6.5, 7.5, seia paia le tatou 8.5. Ia o lo o toa taunuu i le vaiaso tuanai atu i tatou lala taitasi, seivagana lava ia tatou lala i SAP Savaii, lea e omai tatou loli nei e pikiina atu foi ia latou oloa mo le tatou motu tele i Salafai. O lo o maua ia tatou laulau piliati, aua o isi mea ia e fai ai ia mafutaga foi a nai aiga. E le umi lava ona tuli le temu toe maua se isi laulau piliati pe a, aua e tau loa e i ai se laulau piliati a se aiga, oka, e kuli uma e tamaiti o le nuu. Ia, o lo o faapauina tatou laulau piliati e 6 futu i le na o le $2,999. O lo o i ai si a tatou oloa masani lava le manaomia i totonu o maota ma laoa. Ia e le gata i lea o fale apitaga, pei o tatou motels, o tatou hotels, o lo o maua ia tatou tipoti uila, o tatou toasters, o sandwich maker, o tatou falaiuila, o tatou blenders mo tatou vaega ia e tuli foi e latou maa, lea e fai latou diets ma mea faapena. Ia o lo o maua le tatou blender i le na o le $79, ae a e fia manao e overspend atu lau tupe le lava lena $79, ia o lo o i ai tatou Nutribullet $330, e alu atu ma ana tamai cups foi na e taoga ia oe e fua ia po o le a le tele o le portion na e te fia manao e take i lea taimi ma lea taimi. O lo o maua le tatou microwave, o le ituaiga le Anchor 20 lita, $285 o lo o faapauina ai i le tatou faalauiloa o le White Sunday. O lo o maua foi le tatou deep fryer ma le ituaiga foi le Anchor e 3 lita, $179 o lo o faapauina ai mai lona tau masani e $210. O tatou oloa uma nei, o lo o maua uma i tatou lala taitasi. Seivagana ai lava ia tatou lala se Vaivase na tele lava tatou printing ia ma nai oloa laiti o lo o maua ai pei o tatou inks, o tatou stationeries, o api aoga mo nai fanau, o peni, ia ma isi uma pencil cases, ato aoga, tatou oloa ia le faafaigofieina mo faiga faatauga a tatou tamaiti aoga foi mo nai po o nai alo o lo o aoga latalata ane i o i Vaivase. O lo o maua uma foi ia tatou oloa nei mo au faiga faatauga mai online. Whether it's through Samoa Market po le tatou website le www.sap.ws, me le gata i lea o le tatou Facebook page. Ia ma tatou aiga foi nei Samoa, o lo o avanoa le tatou Maua app na le install lava i totonu o lou telefoni, sue i luga le SAP Apia Samoa, apia uma atu i luga ia tatou oloa ia e faapauina i tatou faalauiloa taitasi. A faapea e te vaai atu e le o maua se oloa i luga o tatou faalauiloa nei, e mafai lava ona e message mai luga tatou Facebook page, tali atu lava le matou online team. So se taimi lava se i vagana ai le tatou Aso Sa e faamamaluina, ae po o le a lava le taimi aua e i ai isi vaega e ala te i fua le po ke le kasi pe o ke le kolu, ae vaai atu lea i message, ia reply mai ia le taimi nga. Ia le tatou aufaigaluega lea i ai i taimi nei. Aua ne i faagaloina foi ia le tatou flash sale o lo o faaauauina le tele o tatou oloa o lo o faapauina i tatou flash sale, amata mai i tatou tapoti e faalaulelei atili ai maota ma laoa, ae le gata i lea, e, o isi tatou filing cabinets po o tatou kapoti uamea, e umi na faaaoga. Ah, cause e i ai isi laupapa foi na e le taatele i aso ia, kama foi na le le umi lava e pe aki ai ni magu po o a ni tulaga faapena. A o lo o maua ia tatou tapoti anagata i totonu o tatou faleoloa, e le gata i lea, o faiga faatauga mea online a tatou aiga. Ah, na o le press ifo lava po o a ni Toe taunuu foi ia tatou stocks mo tatou seevai, a Havaianas, Scott's, o Skechers. O Skechers e maua Amelika loa maua i nei Samoa. A, ne i te i ua te'i se isi tau, ia e feoloolo le tau la e faatau ai o tatou faleoloa i tau la e faatau ai i atunuu mamao. A, ae tago e koe calculate, e koe maua uma le tau lea e faatau ai i totonu o le tatou faleoloa. E le isi tatou ituaiga o le Arrow Blue, whanau tamai, seevai tamaiti aoga, o lo o maua ai tatou Nike, Adidas, o brands foi na e le, le na o tagata taaalo ma tagata i fafo e te faalogo ai. Puma, O lo, Puma le isi Puma, brand. a, maua uma i totonu o si o tatou faleoloa. A, o lo o faapea le te te au fuafua e te malaga mai i totonu o si o tatou atunuu, a na e te popole te i ova ou kilo, pe te i le lava mea le aumai, o lo o i ai le tatou snack section, a, e te mauaina uma ai sukalati o lo o maua i fafo, o le Cadbury, Kit Kat, ola se kele, Picnic, Peanut Slap, o mea le le o fafo le maua ai, loa maua uma i totonu o si o tatou mega store, faatauina i le pito lava i luma pe a e sua atu i totonu o tatou faleoloa, a, o lo o maua foi ia tatou chips ma le ituaiga Bluebird. Ua tele isi ituaiga snack e te filifili mai ai. Ae aua te popole fua toe uta mai mai fafo le maua uma i totonu o si tatou atunuu e ala mai le tautua a le tatou faleoloa. A, o lo o i ai foi le poloketi o lo o faaaluina ma le tatou vaega le Samoa Cancer Society. E faatauina ai tatou ie lanu piniki, a, aua o le tatou masina lava ia o Oketopa ua taua o Pinktober, a, faataua le piniki aua le tetee atu lea po o le faatauaina o le tetee atu i so o se kanesa ua aafia ai le mamalu o le tatou atunuu i lenei vaitau. 5% o lo o toesea mai tau a tatou fabrics taitasi nei, e uma tuuese uma mai e ave i tatou Samoa Cancer Society aua e i ai le faamoemoe a le tatou kamupani i le faaiuga foi o lenei masina. O lo o maua foi e tatou ripine e tai $1 a faapea ona e tausailia se a foi se auala e donate ai le tou ofisa po o le tou aufaigaluega, ia o, e mafai ona akaina mai ia ia ripine tai $1 nei, e mafai ona fai atu e le aufaigaluega. O seleni uma e maua mai, ia e toe donate uma i o i le tatou Sosaiete mo Kanesa i totonu o si o tatou atunuu e fesoasoani ai foi po o a ni vaega o lo o manaomia ai le seleni e faaleleia aua ia nai patients foi po o nai tagata ua aafia i le kanesa. Manaia le auaunaga lea i le, ia aemaise lava mea ia o sikolati ma, ia o seevai isi mea aua e, ia aua o brands ia o le brands lava ia lea e aumai mai atunuu e mamao. Ia aua o le faafitauli lea e i ai nei, ia aua e pei la faataitaiga o au, o lea ou te manao e aumai ni ou seevai sport shoes, ia ou tau fai ai i lou aiga lea e faatau mai o seevai, ia ona tau sue foi lea o se isi tagata e sau ma ia ma, ae pei e manaia ai le mea lena o le aumai o le tupe, mai Niu Sila, ia na aumai lava faatau ia seevai, aua o seevai lava la e maua i o, o seevai foi na lea e maua i inei. Sao lelei saunoaga Corsetta. Other than that, ke i lafo mai le tupe ae ese le vaega e faaaogaina ai foi. Talitonu ai foi. E mafai ona faaaoga mai le talofa voucher nei te i faapea e faatau mai le seevae ae ese foi ituaiga seevae le manaomia e tatou ia e nofo i inei. Ae le gata i lea, e mafai ona faatau online mai foi ia tatou seevae. You can always message us ona matou activate-ina atu lea. Pe message foi i tatou vaega le Samoa Market e activate atu ia po o a ni oloa o lo o manaomia mai e le tatou atunuu ona vaai mai i luga e fai mai latou faiga faatauga a le tatou maua app e mafai foi ona message ia si vaega lea tatou maua app e activate ia tatou seevae nei i totonu i luga aua ia faiga faatauga a le tatou atunuu. O le isi vaega e sao ai lau saunoaga, e malie le ta polokalame i le isi aso a. Pe na tuai introduce atu le tatou Arrow Blue i luga o le tatou alaata, ae alu atu ia le isi loomatua na fesili mai pe maua le Island Queen ea po o le a ea le igoa o le seevae. O au la o ou te le iloa po o au sa tauga le Arrow Blue po o Silimanai a. Aloa sau si loomatua fesili mai ia au po o fea le seevae lea se talanoa atu ai i luga o le TV. O alu loa ia Silimanai, fai atu, ko au le iloa po o au po o oe le sa fai i luga o le TV o le Island Queen le tauga seevae. Alii o le elegi alii. Ua fesili o le Arab Blue le tatou brand lea a. E faamanino atu ai, sure o Silimanai na tauga le igoa o le seevae i luga o le tatou alaata po o le taimi lea na fai ai le lua polokalame oe malua lua fateia ai si tinā lea po o le mea la e tau alu atu e sue sana elegi i o le tatou faleoloa. Ia o tau uma lava faapea o la e faatau mai fafo e convert lava i le tupe a Samoa. Ia sao lelei saunoaga aua po o fea lava le lalolagi o lo o i ai, o le New Zealand dollar lava e a foi, e i luga o tatou oloa taitasi. Faataitaiga ua i ai le option lena la e te fai mai e select lau currency po o fea le atunuu na te i ai, pe ke faapea la e ke Peretania e tatau ona select mai le euro, po o le ke Amelika e tatau ona select le US dollars. It's always gonna go back to New Zealand dollars because o o le tatou lala SAPC Oriana New Zealand, le i ai le tatou PayPal account. Po o fea la ke faapea se isi e laitiiti seleni la e totogi mai, a toe convert ma toe tele ia ia rates a isi vaega a faatau le kālā Amerika ia oka ua maua le $8 i Niu Sila ma Ausetalia pe $10 foi a mai nei i Samoa ua toe itiiti lava maua le $10 a. Ituaiga faapena, a toe faaliliu la le tupe po o le seleni Amerika po o le seleni pauga Peretania le totogi mai ai i lou faatau mai i atunuu mamao, e maua le tupe Niu Sila, ia, o le currency rates la lea e toe faaliliu ai le tupe i le taimi lenei pe $1.66, e fluctuate lava ia le exchange rate mo le fesuiaiga o le tupe Niu Sila i le tupe Samoa. Ia, e toe maua lava ia le seleni lea e faatauina i totonu o si o tatou atunuu. Ne i te i faapea se isi po o le a le mea liga ese le currency rate, aua e tele lava fesili mai luga. Ou te iloaina o le tagata foi nale ua masani i le faatau online, e le tau faamalamalamaga. Ae i ai lava nai laitiiti lava le pasene o nai tagata e toe fesili mai, mafai lava ona tali atu le tatou vaega online aua ua fai foi sina umi ua ka lavea i fesili foi ma queries a nai tagata mai luga o le tatou upega tafailagi, a o le faamalamalamaina foi la lena, o lo o i ai lava ia, o Niu Sila lava o lo o home base ai ia le tatou account. Mea ngā New Zealand dollar lava ia le currency rate e faaaoga e fai mai ai faiga faatauga mai atunuu mamao, po o Ausetalia foi, po o Pago Pago. E o toe toe tuutatao atu lava le saunoaga a Corosetta i a tatou seevai e faatau mai fafo. Cause e oo foi le DHL, no offense, pe a lafo mai le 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 a foi, lo, so oloa mai fafo, pe na le tasi le oloa e oo lava le envelope. Taiga e lau envelope na tau lafo i Aielagi. Oka se tau e alu ai. Ah, but it's just an envelope e le mamafa sana fuaga or something like that. But o le faafaigofie atu le tatou auaunaga, e te le popole fua, o le tau lava o lo o e silasila ma e maimoa mai ai o lo o faapauina ai a tatou oloa i totonu o si o tatou atunuu. Pau lava na o le seleni e te faaaogaina e fai mai o faiga faatauga mai fafo, other than you alu faatau mai le oloa lea tau lafo mai. Oka se tupe toeitiiti lava toe maua le tau o le oloa la e tau lafo mai mai atunuu mamao. A o lea, koe, sefe lou, lou umina fatali ua i ai le taimi faiga lea ship mai ai, e ke vaai atu i luga o le app po o fea le mea la ua oo ai le faasologa o le ship, po o la ua left le courier mai o. Oka se taamilosaaga a, and the time foi o lea e te faatalitali ai lou oloa, ia e oo mai ua toe pasi le taimi na manaomia ona faaaogaina ai. Pa o tatou ia e fai mai faiga faatauga online, na o le fia omi mai lava nei, maua le aoauli, a, aua e seiloga e fiki mai le tatou order number, pe send atu foi ia oe le confirmation o la ua i ai lou faatau, la ua maua foi e matou lou seleni na deposit mai totonu o le matou account. Ia, receive le oloa i le taimi lena other than you waiting for a whole week e tau faatali ai, but o le, o le a foi, auaunaga faigofie lea le tuuina atu e lau kamupani e fesoasoani atu ai foi iā outou, aua e i ai se taimi a lafo mai foi le seleni i totonu o tatou faletupe, oka se umi e tu ai foi le queue, a o lena a mai tamai suiga lava pe sese le suafa la e send mai ai le seleni, oka e toe alu le isi aso atoa e toe sui ai ia tatou minor errors nei, ae o tatou ia, na o le fia message mai lava i luga pe vaai atu foi ua fiki ifo i luga notification o i ai le isi le isi seo e tasi, ia, tali atu lava i le taimi na ma tuuina atu foi le tali mo tatou aiga o lo o i inei, aua le pikiina o oloa po o le kilivaina foi o tatou oloa i maota ma laoa. Ia, malo faafetai. Ia, ona o le ta taimi faatulagaina, ia manaia le tuu foi o nisi mea ia tatou te talanoa ai foi, ia atonu foi e faatasi mai ia Silimenai taeao ia ona talanoa foi lea i ai. Ae. E oo loa taeao i le faatasi mai Silimenai ua tatau loa ona fai se fuafuaga. Ioe, tatau ona fai se fuafuaga. Pe faasala foi. Ia, aua ou te iloa foi lava o la e fai foi lava le mafaufau o Silimenai ia. Sao lelei le saunoaga Corsetta, ou te iloaina o le a toe maua nisi faaopoopoga foi e tatou faalauiloa o lo o faaluina atu, o le a ou taumafai lava e aumai sina manai taeao, ia sui ai foi se faalogo, a faapea tagata ai se kiga kaliga la kenge ia kalagoa. Ia, ou te logo foi ua le toe fia faalogo se isi Silimenai. A o le a toe maua se isi faaopoopoga ia ma si tuaganeina ia Corsetta aua foi auaunaga a le tatou kamupani i lenei vaitau. Ae mai ia au nei ma le team SAP atoa le Afioga i le Toatualii, Faafetai atu ai foi ia Corsetta o lo o tu mai le foe nei taeao, aua le tautuaina o si o tatou atunuu ma le aufaigaluega MCR atoa ua usu mai lenei taeao. Faamanuia mai lava le Atua i fuafuaga o toe i lenei aso, a tatou toe feloai foi i le aso a taeao, ia pe feloai foi ma le tuagane ia Sinimanai, aua se isi faaopoopoga o le auaunaga a le SAP i totonu o si o tatou atunuu. Aua ne i galo, like ma follow le tatou Facebook page, update atu ai lava oe i auaunaga o faalauiloa ma mea uma lava e oo ai le fesoasoani foi a si tatou company i totonu o si o tatou atunuu. Faafetai Corsetta mo le avanoa. Ia, faafetai. Ia ma o le faaiuga foi lena o le tatou polokalame o le Talofa Samoa. Ae momoli le agaga faafetai tele i kamupani o lo o lagolagoina le tatou polokalame lea ua mafai ona auina atu i lea taeao ma lea taeao, e pei ona i ai le kamupani a le Uncle Johnny, ia faapea foi le lagolago mai a le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le tatou polokalame i lenei taeao. Ia manuteleina lenei aso ma ona fuafuaga uma Samoa, tofa soifua.